Kan nunnak dihlak Bawipa sinah pe hna usilaw Bawipa thangṭhat ṭi hna usih. Zaangfahnak tein kan bulletin remh awk pakhat te a hun um caah kan hun remh lai. September thlachuak ṭhitum camtuak a phanmi le pastor thlacam kha Reverend Hram Zel aa relrem deuh lo caah Pastor Nawl Bik nih thla a kan campiak te lai. Bawipa a ṭihmi cu mi lunglawm an si, a nawl a ngaimi cu mi lunglawm an si. Rian an ṭuan tikah nangmah pawcawmnak khim na hmuh lai i na lung aa lawm lai i khuaawng na pem lai. Kan nunnak a kan ngei i a kan daw biktu kan biakmi kan Pathian Bawipa na fale hna hi nangmah nih na kan dawt tuk caah Bawipa kan nunnak hi na kut chung teh Bawipa nangmah nih na kan humhak i nihin ni a sunglawi tukmi na thawh ṭhan ni zongah na biakinn thiang ah na fale hi vialte hna hi Bawipa nangmah thangṭhat kho dingin Bawipa nangmah ka hram te a kan nun ṭhum kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah a hmasa bik ah Bawipa na cungah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Kan sual kan pelhnak rel cawk lo nangmah nih kan ngaithiam ṭhan. Tuzingka caan ah Bawipa hika rami na fale vialte hna hi kan sining aa dang cio dihmi kan si. Bawipa nangmah he pehtlaihnak nun kan ngeihnak thawngin kanmah le kan dirhmun cio ah na ngam daihnak lawmhnak a tingcomi kan si i Bawipa hmailei kan kar hlannak zongah Bawipa nangmah uknak in nangmah lamhruainak tangah Bawipa a nung thiammi fale kan si khawh cio nakhnga zong nangmah nih zaang kan fah hram ko. Caan tawite chung caan kan hmanmi hi pumpak pakhat cio kan caah kan nun a tlaitu sullam a ngeimi nangmah thangṭhatnak biaknak a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pe hram ko tiah hi bia vialte cu a kan tlenhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Dawtmi nulepa ulenau hna, ramdang ah ummi kan fano hna caah thlacampiaknak caan a si i kan nu le kan pa cheukhat, kan u kan nau hna, kan tu le kan fale hna zei ruangah dah ramdang ah an phan ti kha kan thinlung chungah ruat ṭhan hna u sih law khika hmun le hma tiang an phan khawh nakhnga zeitluk in dah an lungre a thei. Harnak tampi an tong. Cheukhat cu nunnak in a kan liamtak. Kan inn kan lo te ah hi vawlei nunnak in caan kan hmannak chung te ah mah inn le lo, mah chuahkehnak khua le ram um duh lomi pakhat hmanh kan um lo. Sihmanhsehlaw kan ram kan sining a phunphun ruangah khan kan nu le kan pa, kan u, kan nau le kan fale hna ramdang ah an kalmi kha a si. Pathian nih lam a kan hruai. Anmah le an umnak cio te ah Pathian nih umpi hna. Khrihfabu dirhmun te ah nunnak caan an hmanmi kan hmuh tikah Pathian a min kan thangṭhat. Cun rian an ṭuan. Rian an ṭuanmi hi a har ngaingaimi rian ṭuannak in rian an ṭuanmi kha a si. Rian ṭuannak i an hmuhmi chawva Lailei ah ummi nulepa kan sin zongah zohkhenhnak thinlung ngei in nihin ni tiang a kan kuatmi cu vialte cu kan thinlung chungte ah ruat hna u sih law an caah thlacam piak cio hna u sih tiah sawm kan duhmi kha a si i keimah pakhat lawng thlacam si loin ramdang ah ummi kan fa kan nau hna dihlak ca thlacam a si caah nanmah le pumpak nan thinlung chung tein nan saremnak tein thla nan cam cio khawh nakhnga sawm kan duhmi kha a si. Cathiang hmunkhat ah ka rel lai. Bawipa, kan ram ah kan kirpi ṭhan ko. A carmi tiva ah rua nih ti a chuahpi ṭhan bangin kan kirpi ṭhan ko. Ramdang ah ummi kan u kan nau hna, Bawipa nih Zion tlang in thluachuahnak in pe ko hna seh. Nan nun chung vialte Jerusalem rumnak cu co ve ko u. Nan tufa nan hmuhnak tiang in nung ko u. Pathian nih thluachuah kan pe piak ko seh. Kan dihlak thla kan cam hna lai. A kan dawtu kan Bawipa kan Pathian, Laimi na kan dawt caah na cungah lawmnak tampi kan ngei, na min kan in thangṭhat. Laimi nunnak chungte ah nangmah nih thimmi miphun kan sinak nihin ni tiang na langhtermi cungah, lam na kan hruaimi cungah, thluachuah na kan pekmi cungah lawmnak tampi kan ngei, na min kan in thangṭhat. A liamcia kum 25, kum 30 hrawng te ah kan ram kan sining a phunphun ruang te ah Kan nu le kan pa, kan u, kan nau le hna, kan fale hna, maw kan Pathian mi tampi cu mah chuahsemnak inn le lo kaltak in hmundang kadang a bik in ramdang ah an kal cio hna. An sining vialte nangmah nih na hngalh dih. Kan ram sining vialte sawng a theih a hngaltu nangmah na si. Maw kan Pathian harnak tampi an tong, lungratheih khuaruahar vansannak in an nunnak caan an hman. Cheukhat kan hawile hna cu nunnak in a kan liamtak. Maw kan Pathian sihmanhsehlaw a kan dawtu kan Pathian nangmah na sinak kan nunnak chung te ah nangmah nih na kan umpi i lam na kan hruai i nihin ni ah cun kan hawile hna mi tam deuh cu maw kan Pathian USA ah siseh, Australia ah siseh, Norway ah siseh, Sweden ah siseh, Malaysia ah siseh, cun a dangdang hmun le hma tiang nangmah nih na umpimi kan hmuh tikah kan i lawm tuk hringhran na min kan in thangṭhat ko. Anmah le an umnak cio te ah nangmah nih na umpi hna, na zohkhenh hna, rianṭuannak chungah na lupi hna. Khrihfabu dirhmun in nangmah an in thangṭhat khawhnak hnga tiang thluachuah a kan petu nangmah na si tikah kan i lawm tuk hringhran. Kan dihlak lunglawmhnak in na sinah thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian, ramdang ah ummi kan hawile hna, maw Bawipa chunzan in an thaithawh, an zanriah, an nunnak caah man lo ngai tein rian an ṭuan. Rianṭuannak chungin an hmuhmi nangmah thluachuahmi chawva in Lailei ah ummi nulepa ulenau Khrihfabu tiang nihin ni ah a kan dirkamtu, a kan dirpitu, a kan zohkhenhtu dirhmun ah an dir cio hna. Hi tiang kan ruah tikah nangmah thluachuahnak kan dihlak nih kan hmuhmi kha a si. Maw kan Pathian, ramdang ah ummi kan hawile hna an dihlak an caah thlacam kan duh. Damnak un pe hna, ṭhawnnak un pe hna, lunglawmh hnangam daihnak vun pe hna in rian an ṭuannak chungah nangmah nih thluachuah pe hna law Khrihfabu nunnak chung zongah nangmah thangṭhat bu tein nunnak caan a hmanmi kan hawile hna, kan u kan nau hna, kan tu le kan fale hna an si zungzal khawh nakhnga na kut thiang chungah kan in chanh i an caah thla kan cam. An dam lo tikah damnak thluachuah petu nangmah rung si ko. Lungrethei khuaruah vansang in an um lio caan chung te ah lunglawmh hnangam daihnak a kan pe piaktu nangmah rung si ko tiah an caah thla kan cam. Rosung na kan pekmi kan tu le kan fale hna zong nangmah ṭihzah, nangmah bochan bu tein duhnung tein an ṭhang i zeizadawh tein an ṭhang i Laimi sinak zeitik hmanh ah philh lo tein nangmah sunpar lianngannak langhter bu tein nangmah hmaika ah mi vialte hmaika ah mithmai ṭha a hmuhmi kan tu le kan fale hna an si zungzal khawh nakhnga le hmailei ah kan Lai miphun a kan hruaitu dirhmun ah an dir cio khawh nakhnga thluachuah a kan pe piaktu nangmah rung si ko tiah na sinah thla kan cam. Atu hrawng te ah Kawlram cu democracy nunnak chungah nan lut cang. Laitlang zong cu tluk in zohkhenh a hau ti lo. Thanchonak lei ah nan panh cang tiin UNHCR nih Malaysia ummi sinah seh, Australia ummi sinah seh, India ram i ummi sinah seh, nan ram ah nan kir ṭhan a hau tiin thawngpang a vun leng tikah kan lungre thei ngaingai. Maw kan Pathian a bik in Malaysia ummi kan hawile hna an caah cun nihin ni atu caan chung tiang lungrethei khuaruah vansannak chung te ah nunnak in caan an hman lio te kha a si. Maw kan Pathian nangmah nih umpi hna, khuakhan laireltu hna, maw Bawipa hruaitu upa hna thinlung chung te ah rian a ṭuantu nangmah rung si in maw kan Pathian Laimi kan hawile hna zong an lungretheihnak a khuaruah vansannak chung tein nangmah sinin hnangam daihnak an hmuh khawh nakhnga le an i timh ning tein nangmah nih hruaimi ram chungah an lut khawh nakhnga tiang nangmah nih umpi hna thluachuah pe ko hna tiah na sinah thla kan cam. HBC Khrihfabu chung i kan fa kan naule hna an dihlak zong nihin ni tiang thawngpang ṭha theih in nangmah nih thluachuah na kan pek caah kan i lawm. Anmah le an umnak cio te ah nangmah nih daihnak, lawmhnak, hnangamnak thluachuah pe ko na. Ramdang ah ummi kan hawile hna, kan fale hna, kan unau hna an dihlak nangmah nih umpi hna in fimcawnnak chungah siseh, rian an ṭuannak chungah siseh, nifatin tein cawlcangh rianṭuannak chung te ah nangmah sinin a rami lawmhnak he nangmah nih na pekmi thei ṭha an nunnak chungin a tlai zungzal khawh nakhnga an nunnak dihlak a hmangtu nangmah rung si in ni thaizing na biakinn thiang chungah kan i vialte hmunkhat te ah an caah thla kan campiakmi an nunnak chungah thluachuah a kan pepiaktu nangmah rung si ko tiin kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn chungah cun rawl um seh. Ka hneksak tuah ngat u, van innka cu kaan hunhpiak hna le hunpiak hna lo. Thluachuah vanluhnak cu kaan thlethnawh hna le thlethnawh hna lo. Zoh tuah ngat u, tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Thank. Zeizong vialte a sertu cungnung bik a lianngan kan biakmi kan Bawipa kan Pathian. Nifa kan nunnak ah nangmah nih lam na kan hruai, damnak, hnangamnak, i vawleicung pumpacawmnak ah ṭuan khawhnak, hawl khawhnak na kan pek lengah ni thaizing caan hna zong nangmah tlang thiang ah ra in nangmah thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi kan hmuh caah Bawipa na cungah kan lung aa lawm, na min kan in thangṭhat. Cathiang chung kan hmuhmi cu nun va siang law na rum lai, midang kha va bawm hna law an in bawmh lai tiah Bawipa kan Pathian Cathiang chung kan hmuh bantukin nangmah tlang thiang kan rat tikah kan pum lawng si loin maw Pathian Bawipa nifatin kan ṭuan kan hawlmi chungin kan hmuhmi kutput thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, cun kan dum kan hau chung a chuak hmasa bikmi ti sik an hnah siseh, nangmah ka hram nangmah hmai kan rak put cang. Maw Pathian Bawipa nangmah nih run kan cohlan piak law thar in thlu run kan chuah piak ṭhan ko. Cu lawng si rih loin maw Pathian Bawipa lakhu ngakchia kan fale caah petu chantu cungah siseh, cun mino rianṭuannak ah a kan petu a kan chantu hna an cungah siseh, cun biakinn ṭha remhnak caah siseh, kuatit biakinn saknak caah tiin maw Pathian Bawipa rianṭuantu hna nih anmah le tikhawh tawk te nangmah ka hram ah nangmah sin an rak put cang. Maw Pathian Bawipa nangmah nih run kan cohlan piak hna law nangmah nih thluachuahnak run kan pek piak ko hna. Hmailei caan zong hmuhnak lei in pek lei ah thluachuah deuh timi zong fiang tein an theih i Bawipa kan Pathian nangmah thluachuahnak zong ṭha chin pakhat hnu pakhat an rel leng ah hmailei caan zong atu bantukin nangmah ca nun a samh kho i kut a samh kho zungzal mi an si khawh nakhnga nangmah nih thar in thu run kan chuah piak ṭhan ko hna. Kan hman tik zongah mu Pathian Bawipa kanmah pumsa duhnak men men in hman loin Bawipa kan Pathian nangmah thei bu nangmah hngal bu nangmah min hmai zoh bu in kan hman i na khua na ram na pennak le na sunparnak na lianngannak a langhter khotu singun chawva a si khawh nakhnga zong nangmah nih thar in thu run kan chuah piak ṭhan ko hna. Kan nunnak kan caan kan sining kan zeizong nangmah kut ah kan in pek ṭhan. Cu bia vialte a tlam a tlin khawh nak lai a kan khamhtu na fapa Bawi Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan na sin a zaangfal bun thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Bawi Khrih ah dawtmi nulepa ulenau fale tule vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Bawipa Pathian nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Pathian thangṭhat, Pathian biakinn thiang chungah Pathian sinah thlacam, hla in Pathian thangṭhat, cun nifatin te nunnak chungin Pathian nih thluachuah a kan pekmi Pathian sinah pekchan hi kannih kan dihlak hmailei nunnak chungah daithlang hlah u si law hi vawlei nunnak hi caan tawi te caan kan hmannak chung te ah kan caah a biapi bikmi cu Pathian thangṭhat a si ti kha zeitik hmanh ah philh lo tein vawlei sining in kalmi si loin Pathian hruai ning tein thlarau hruai ning tein Pathian thangṭhat bu tein nunnak caan a hmanmi kan si cio khawh nakhnga nan sinah thazaang hun pek ṭhan ka duhmi kha a si. Nihin ni hi ramdang ah ummi kan fa kan nau hna caah thlacam piak ni a si i cucaah cun atu zarh chung hi kan fa kan nau caah zeiti hmanh ah philh lo tein zei caan paoh te ah philh lo tein an caah thlacam piak hna u si tiah sawm kan duhmi kha an si. Har ngai tein rian an ṭuan. An ṭuanmi rian hi kuli rian a si. Man lo ngai tein rian an ṭuanmi an ca hmanh ah tampi chia loin kan sin tiang a kan kuatmi kan fa kan nau caah kannih nih thla kan campiak a hau. Cucaah cun sang le veng tuzan pumhnak a si ah, cun nithum zan pumhnak a si ah, nubu hruainak tein thlacamnak a si ah, mino hruainak tein thlacamnak a si zongah an caah thlacam piak ding kha philh hlah u si tiah nan sin te ah cucu sawm kan duhmi kha a si. Ni thaizing a hlei in thawngṭha chimtu dingah kan pastor pa Reverend Dr. Lalpel Lian kan sawm i lunglawm thanuam tein a kan cohlang. Khrihfabu rian tampi a ummi chung te ah caan a kan tempiak. kan sin te zongah Pathian bia tein thazaang pek ding in kan hmuh tikah a cungah kan i lawm. Amah a Khrihfabu cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha vun chim vun langhter kan duhmi kha a si i amah cu kan zapi te nih kan theihmi a si caah theihternak cu kan tuah ti lai lo. Kan pastor pa a si. American ram ah kum thum kum li chung doctorate program in caan hmannak chung te ah Pathian nih a kan umpi i amah nunnak chung tiang manh selo kanmah nunnak chung tiang a kan umpi i atu cu tlamtling tein doctorate degree zong a kan hmuh piak cang i Pathian a min kan thangṭhat. Reverend Dr. Lapel Lian le chungkhar an dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah pe chin ko seh ti kha Khrihfabu kan lunglawmhnak vun langhter kan duhmi kha a si. Cun CE Christian Education rianṭuannak chung te ah Parenting Education Training hi a biapi ngaimi kha a si. Nu le pa kan dirhmun, kan tu le kan fale Pathian theihpu tein an ṭhan khawh nakhnga nu le pa hi kan biapi ngaingai. Cucaah cun Khrihfabu CE Department Program chung te ah nu le pa sinah cawnpiaknak timi Parenting Education Training timi a ra laimi September ni 8 zatani zing suimilam 9 le cheu in 4 tiang cucu program kan ngei. Cucaah cun kan Khrihfabu chung i nu le pa a simi paohpaoh hi training ah nan chuah cio khawh nakhnga kan in sawm hna. Sang le veng kan Khrihfa upa hna zong nih tlamtling tein mah le Khrihfa upa block cio in sang le veng chung in nu le pa kan chuah khawh nakhnga hi thazaang kan pe piak u law sawm zong kan sawm piak hram ko u tiah nan sin te ah sawm kan duhmi kha a si i cawnpiaktu cu CCU i kan vice president Pastor Dr. Siang Zi a si. Cun ngandamnak lei cu kanmah kan Khrihfabu i kan member Dr. Thang Ni Lian kha a si lai ti kha nan sin te ah vun langhter kan duhmi kha a si. September ni 8 zattani zing suimilam 9 le cheu in 4 chun nitlak te nikhat cucu caan man ding kan si. Cun kan rianṭuannak cu atu le tu kan thanh lengmang mi kha a si i Pathian nih rian kan ṭuannak chung te ah a kan umpi. Nizan dawhlun sang hi biakinn a chung a leng rianṭuannak chung te ah minung 56 tiang nan chuah khawhmi kan hmuh tikah kan i lawm ngaingai. Atu hi kan biakinn chung hihi lung muici a chuak cang. Ti ṭawl ding te kha a si. I ti kan ṭawl manmi te hi hika pulpit lei le hika hrawng te kha a si. Dang vialte cu kan ṭawl rih lo. Hika pulpit lei zong a week khat te lawng kha kan ṭawl rihmi kha a si i thaizing in hi vialte ti he ṭawl ding te kha a si. Cu hnu ah khan vei ah lung pakhat le pakhat karlak i a kuakmi te a um si ahcun plaster an benh lai. Cu hnu ah khan an hnawh ṭhan lai i lung a zawng, lung muici a chuak khawhnak hnga ding caah vei ah laina an ti maw si an kah lai. I mah te zong kha zei bantuk te a si hnga ti i vun langhter tuah usih law a ṭha hnga lo maw tiah ka ti i hika te si mi hi test mi te kha a si. Hika te hi cucu an kahmi te kha a si i ya mi hi anak tung tiah phiuphuai ka ka chon i anmah hi vui hnih vui thum an kah caah a si ti kha a si. Mi hi vui khat lawng kah ding kha a si. Cu hnu ah khan suimilam 24 a rau tikah a ro lai i mah lung a zawng te kha a chuak lai ti kha cucu chimmi te kha a si i nanmah zong nih khan zo cio te tuah u law zapi nih duhmi te kha cucu kan kalpi ding kha a si i mi hihi kan thuh ruang te ah hmunthur a ben ti lai lo. Cun a rawk zong a rawk ti lai lo ti kha a si. I cu tiang kha rian kan ṭuanmi te kha a si i thlacamnak in kan bawm cio hram ko u tiah sawm kan in duh hna. Atu zarh chung cu ti kan ṭawl lai, kan ṭhutden vialte zong kha ti kan ṭawl lai. Cun khi a cung tiang vei ah a kai dih i mah vialte zong kha cucu ṭawl dih ding te kha a si i zarhkhat chung i manh lo ngai tein khan anmah zong rian an ṭuan ve lai, cun kanmah zong rian kan ṭuan ve lai i cucu Pathian nih kan umpi ko sehlaw atu zarhpini tu cu zarhpini kan i pum khawhnak hnga ding caah hika biakinn thiang chungah khan cucu thianhlimh a lenglei zong kha tuah ding a si caah atutan cu Kuatit sang, Palek Len veng, Palaka veng le Dawthar sang nan si lai ti kha hika mun tein thazaang na kan chuahpiak cio khawhnak hnga nawlpat bu tein vun langhter kan duhmi kha a si. Veranda lei cu rian an ṭuan thluahmah. Hi veranda lei biatak tein a kan zohkhenh piaktu cu kan pa Pu Ngun Sang Aung si. Kannih cu engineer vei ah ka thiammi kan si lo i amah nih khan atu le tu vun zoh lengmang mi te kha a si i minung rian kan ṭuannak kha zakhat zakhat a tling timi kha a um lo. Sihmanhsehlaw pakhat le pakhat thazaang i pek in i bawm in rianṭuan cio na u sih law soiselnak timi kha si lo tein thangchiatnak timi te kha si lo tein a hau paoh a ṭha bik kan duhmi chungah rian kan ṭuanmi chungah kan dihlak kha Pathian sinah thlacam bu tein rian ṭuanṭi hna u si ti kha sawm kan in duhmi kha a si i Lathiang in thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm. Cun pulpit cung i caan hmantu nan dihlak cungah kan i lawm. Cun hika Khrihfabu rianṭuannak i chawlewa tein thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm ti kha Khrihfabu aiawh in vun langhter vun chim kan duhmi kha a si. Nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Thawngthanh awk kan hun peh lai. Chunhnu pumhnak, pumhnak in Pu Ṭial Ceu tein Dawrhlun Sang. Thawngṭha chimtu Pastor Thla Tin Thang, hlaremh pakhatnak Pi Sui Tang le hawile, pahnihnak Phun Za Lian nu le hawile, pathumnak Ma Zing nu le hawile hna an rak si te lai. Cun nubu lei in thawngthanh awk pakhat September nili cacawn ni hnih ni zing suimilam 10 ah Straight Hall ah nubu EC meeting a um lai caah nubu EC vialte bau lo tein nan kai khawhnak lai hruaitu nih thawng an in thanh hna. Sangzan pumhnak kan thanh lai. Dawrhlun sang pumhnak in Sansan nu tein thawngṭha chimtu Saya Tin Tling, Pidawta Lamchak pumhnak in Zaceu nu tein thawngṭha chimtu Saya Siang Awi Thang, ABM sang pumhnak in Chanlian pa tein thawngṭha chimtu Reverend Paul Lu, Pidawta Mucu sang pumhnak in Pi Nah Leng tein thawngṭha chimtu Pastor Bawi Iang, Kuattit sang pumhnak in Pu Hmun Nawl Ṭial Kung pa tein thawngṭha chimtu Saya Thawng Cung Nung, Palaka veng pumhnak in Pu Tan Zin Myint tein thawngṭha chimtu Pastor Van Nuam, Palaklen veng cu pumhnak in Pu Ram Kar te a si lai i CEC sayamah hna nih caan an rak hman te lai. Cun ICBM lei in thawngthanh awk an kan fialmi te um caah caan a rau ko na tein a ran khawhnak tein rel khawh ka hun i zuam lai. Akong ICBM a sawng ah caantling sayamah rian sok khawh a sinak kong thawngthanh piak ding in nawlnak. A cunglei kong he pehtlai in ICBM nih fimnak lei rian a ṭuanmi lakah thlanglei Laitlang in bracket chungah Chinram in ICBM scholarship a hmu i Hakha ah sianginn a kaimi siangngakchia zohkhenhnak program ah caantling sayamah rian pakhat a lawng. Cucaah nan Khrihfabu chungin a tanglei sining a tlinhmi nih rak sok khawh a si tiah thawng nan kan thanhpiak nak lai upatnak he kan in nawl hna. Pakhatnak ah Pathian a ṭihzahmi le Pathian rianṭuan duhnak thinlung a ngeimi a si lai. Pahnihnak ngaknu a felmi a si lai i a sawng ah caantling in a um khomi a si lai. Pathumnak zukhmawm le din ei a hmang lomi a si lai. Palinak bachelor degree pakhatkhat in bracket BA, BSc, BTH, BAE, AGTI tibantuk a la cangmi a si lai. Panganak ICBM a sawng ah a tlawm bik kum thum aa pumpe kho dingmi a si lai. ICBM zung in bracket siangbawi thlanchak ah soknak form lak khawh a si. A hnu bik soknak form cohlan ni cu September ni 10 kum 2018 cacawn nikhat ni thlahlawh ciat 30 le 20,000 a sawng ah rawl rinh beh a si lai. Cun pehtlaihnak kha phone number ten hun ṭial i 07021727 ICBM zung kha a si lai i a tanglei ah handform kha cu an hun ṭial na tein khakha cu an zung tu ah pehtlaih khawh kan i zuam te hna lai i kan fian lo mi um si cun zung lei zongah kan chim u law a herhnak zawn ah bawmh khawh zong kan in zuam te hna lai. Bawi Khrih rian ah nan ṭuan hawi Pastor Thla Tin Thang, Myanmar Director ICBM. Cun a donghnak bik te ah Disciple Group Ministry nih hi ṭephel te hi an hun chuah i a hlei tein mission rian a ṭuanmi an si. Anmah nih a hlei in hi an chuah hnawhchannak cu zu nih a ciahmi hna kan unau hna caah Pathian thawngṭha bia in kar an hlan khawhnak dingah tiin hi VCD te hi an hun chuah i ahohmanh hnek chom cu a si lo sinatein bawmh duhnak thinlung kan ngeih si ahcun pumh dih tikah inn leng ah nungak nih an rak zuar lai i a pahnih komh ah hin chiat thong thum a rak si te lai. Cucu a bawm kho vial kan um si cun bawmh khawh kan i zuam hna lai ti kha hika hmun te in thawngthanh kan in duh hna. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan ni le caan na rian thiang ca hmangin ka fimthiamnak le hngalhnak ka hman lio ah thangchiatnak hna le doralnak nih an ka zul caan a um tawn manseh ka bei ah dong hlei lai lo. Kan ni le caan na rian thiang ca hmangin ka fimthiamnak le hngalhnak ka man lio ah thangchiatnak hna le doralnak nih an ka zulh caan a um tawn manseh ka bei ah dong hlei lai lo. Nifatin na aw thei zungzal ka duh. Nifatin na mui tu nung hmu ka duh. Kan tlau tak nak hnga lo, kan sungnak hnga lo, nifatin dawt chin chin kan duh. Nang thangṭhat ah kan ni le caan hmang in. Ka thiamnak hna hi nang lo cun aa tling lo. Siseh na lianngan dawtnak ruangah thangṭhat ding ka sinak nih a ka nenh ca di a riam kho lo. Nifatin na aw thei zungzal ka duh. Nifatin na mui duh nung hmu ka duh. Kan tlau tak nak hnga lo, kan sung nak hnga lo, nifatin dawt chinchin kan duh. Mi nih zeitin an ka rel ka hngal lo. Keimah ka zoh ah ka tling kho hrim lo ee. Sihmanhseh Bawipa ka sining te in nan hnu kan zulh lai. Ka duh bik Bawipa nang lawng na si. Nifatin na aw thei zungzal ka duh. Nifatin na mui tu nung hmu ka duh. Kan tlau tak nak hnga lo, kan sung nak hnga lo, nifatin dawt chinchin kan duh. Nifatin na aw thei zungzal ka duh. Nifatin na mui tu nung hmu ka duh. Kan tlau tak nak hnga lo, kan sung nak hnga lo, nifatin dawt chinchin kan duh. Kan tlau tak nak hnga lo, kan sung nak hnga lo, nifatin dawt chinchin kan duh. Nifatin dawt chinchin kan duh. Zaangfahnak tein September thla chuak le September thla i ṭhitum camtuak a phanmi nan umnak hmun te nan rak dir cio nak lai Bawi Khrih min in kan sawm hna. Cathiang kan hun rel hmasa lai. Nan chuahka in keimah nih kan puak hna i nan nupa chungin kan cawi hna. Keimah cu nan Pathian ka si i nan tar i nan ṭuak a par tiang kan zohkhenh hna lai. Keimah nih kan ser hna i kan zohkhenh hna lai, kan bawmh hna lai i kan chuah hna lai. Khrih nan upat ruangah pakhat le pakhat i nawl thiam u. Nupi hna Bawipa tang i nan i dor bantukin nan vale tangah i dor u. Khrihfabu nih Khrih tangah aa dor bantukin nupile zong nih nan vale tangah tling tein nan i dor awk a si. Vale hna, Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupile kha nan dawt hna awk a si. A A nupi a dawmi pa cu amah le amah aa dawt a si ko. Thla kan cam hna lai. Lianngan bik Pathian, kannih kan biakmi kan Pa, na dawtnak, na lamhruainak thawngin na fale hna nifatin kan nunnak ah Bawipa Thiang Thlarau in nangmah nih na kan kilven lam na kan hruai i tuzing na thawh ṭhan ni HBC Khrihfabu nih kumkhat voikhat kan tuah tawnmi ramdang um fanau hna caah thlacam piak ni tin nangmah thangṭhatnak caan kan hman ni zongah dam le lawm te na biakinn thiang chung phan kho dingin le Bawipa nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha na kan pek caah na cung kan i lawm na min thiang kan i thangṭhat. Bawipa kan caan hmannak chung zongah Bawipa nangmah nih atu tiang lam na kan hruai i atu caan zongah hin Bawipa a hlei tein September thla chungah ṭhitum camtuak le chuah camtuak a phanmi hna ca le kan Khrihfabu pi caah thlacamnak caan kan hmuh ca zong kan i lawm. Bawipa nangmah nih minung hi na muisam keng in sermi kan si. Nupa chungah na kan semter. Bawipa nangmah nih thlatling te nupa chungah Bawipa na kan zohkhenh i Bawipa khuaceu dawh na kan hmuhter. Cu bantuk in hi ni caan zongah na hmaika a dirmi na fale vialte hna Bawipa September thla chung i Bawipa chuahcam tuah a phanmi hna le cu bantukin Bawipa September thla chung i ṭhi-um camtuah a phanmi hna caan thla kan cam. Bawipa chuahcam tuah a phanmi vialte hna zong dam le lawm tein an chuah camtuak ni le thla na hun na hun phanhter hna caah hin Bawipa na min thiang kan i thangṭhat ko. Bawipa nangmah nih pumpak cio zong taksa thinlung thlarau ngandamnak lam hruai hram hna law atu bantukin Bawipa hmailei caan zongah chuahcam tuak vawlei ah Bawipa a phan khomi chantlung chanchuak te nunnak caan hmang khomi an si rih khawh nakhnga an nunnak Bawipa nangmah nih lamhruai in zohkhenh cio hram hna law Bawipa nangmah sin zongah lunglawmhnak a chim i nunnak zeitluk in dah sunlawi le caan tawite nunnak na kan hlanh chungah Bawipa nangmah mithmai a kawlmi an si khawh nakhnga ding ca hin Bawipa nangmah nih an nunnak a fiannak hngalhnak run pe hram hna law Bawipa nangmah nih an cungah na mithmai ṭha ni bangin tlanter hram ko tiah an ca thla kan cam. Cu bantukin Bawipa ṭhitum camtuah a phanmi vialte hna ca zongah thla kan cam. Bawipa nangmah nih Bawipa innchungkhar khar cu na derhmi a si. Ninni tiang chungkhar kip cio an khuasaknak zongah lam na hruai hna nak cungah lunglawmhnak bia kan chim. A cheu cu Bawipa an kawp hna nih mual liam tak cangmi hna zong an um ko lai. Cu chung zong in Bawipa nangmah nih thazaang thar pe hram ko hna. Cu bantukin chungkhar tlingte khuasa rihmi hna zong Bawipa nangmah nih damnak nunsaunak kan chappiak hna law tartlung tein an sampan ṭuak parpi tiang khu khuamuah in aa khor mi le fanu fapa tu le fa hna chantlung chanchuak te a nunpi khotu an si sangveng le Khrihfabu miphun ca zongah bochan awk tlakmi an si cio khawh nakhnga ka hmun tein Bawipa an ca thla kan cam. Bawipa cu lawng si lo nihin ni caan ah chuahcam tuak a phanmi si hna seh ṭhitum cam tuak a phanmi hna kan sin aa tel kho lomi hna ca zongah thla kan cam. An umnak ka hmun le an khuasaknak cio ah an caan hmannak cio Bawipa nangmah nih umpi lam hruai ko hna tiah hika hmun te zong in thla kan campiak ve hna. Cun Bawipa kan Khrihfabu pi ca zongah thla kan cam. Hi Khrihfabu Bawipa nangmah nih na thisen in na dermi a si. Bawipa kum za lengpi tiang nangmah nih nin ni tiang na thlarau thianghlim lam na hruaimi a si. Bawipa minung sinak in a chung rianṭuantu le zumtu hna zong na hmaika kan chambaunak tampi um ko sihmanhsehlaw nangmah nih nihin ni tiang na dirkamhnak cungah lunglawmhnak bia kan chim. Atun hmailei kar kan hlan lainak zongah hruaitu Bawipa na rian thiang ṭuantu hna dihlak thokin a chung i tuurun vialte hna kan nunnak zong Bawipa nangmah nih lam kan hruai hram law hi Khrihfabu pi nangmah lianngan sunparnak a langhtertu le a chung i ṭhu dirmi vialte hna zumtu cio zong nih dawtnak in caan kan hman i nangmah Bawipa mithmai kan kawlnak Bawipa a thilrit mi hna nih kan thilrit ṭhumhnak le lungrethei vansang au i ummi hna nih nangmah sin lungdaih hnangamnak kan hmuh i a zaw a fakmi hna zong nih damnak kan hmuhnak na biakinn thiang nangmah Khrihfabu ah a can zungzal khawh nakhnga ding ca zongah thla kan cam. Cun Khrihfabu nih Bawipa atu lio ah Bawipa a hmaithlak cuahmah mi rian zong Bawipa nangmah nih kan chim hlan na hngalhmi a si. Atu ah Bawipa biakinn remhnak siseh, cun school inn saknak siseh, Bawipa New Eden Baptist Church siseh, cun kuattit sang ah siseh, na biakinn thiang sak le inn le lo sak le remh cuahmah lio an si. Bawipa nangmah nih pehzulh in rian kan ṭuan lainak zong kan umpi lam kan hruai hram law Khrihfabu pi seh a chung i rianṭuantu pumpak cio hna zong nangmah nih Bawipa kan umpi cio ko tiah thla kan cam. Cun culawng silong Bawipa mission rianṭuannak ca zongah thla kan cam. Bawipa nih ni tiang Khrihfabu nih mission rian kan ṭuannak zongah nangmah nih na kan umpi lam na kan hruai i kumpi le kum 20 le kum thum chungah Bawipa nangmah nih na kan luhpi cang. Na cung kan lawm tuk. A chung i rianṭuantu vialte hna zong nangmah nih umpi lam hruai hram hna. A thok in nihin ni tiang Bawipa zumtu hna le a chung rianṭuantu hna, ramchung ramleng in chawlevai bawmchantu vialte hna, Bawipa chungkhar cio hna zong nangmah nih thluachuahnak lam hruai cio hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Khrihfabu chung rianṭuannak ah Bawipa department seh, sub committee seh, hawikomnak bu rianṭuannak, church school rianṭuannak tiin a dotdot i rianṭuannak vialte zong nangmah nih Bawipa cung i ṭuanvo ngeitu hruaitu thok in Bawipa rianṭuantu vialte zong nangmah nih Bawipa kan umpi lam kan hruai hram law Khrihfabu pi hi Bawipa thlau lei in seh, cun a herhnak ah Bawipa thalazang zong in a dirkamh khotu kan si cio khawhnak nangmah nih lam kan hruai hram. Tuzingka nangmah kan in thangṭhatnak chungah hlasaknak thlacamnak na thawngṭha Bawipa i hrawm in hika hmun i caan kan hmannak vialte zongah nangmah nih a dih dongh tiang lam kan hruai hram law na thi le sa kan i hrawm laimi cung zong Bawipa nangmah nih lam kan hruai. A hlei in tuzingka caan na thawngṭha a kan chimtu ding na fapa hika kan siapa hmurka leidang nunnak zong nangmah nih hmang ṭhan in Bawipa kan sinah theihter phuanter na kan duhmi thil vialte zong tlamtling tein a chim phuan khawh nakhnga nangmah nih a nunnak hmang hram ko. Kan nunnak, kan caan, kan zeizong vialte nangmah kut thianghlim chungah chan buin na Fapa Jesuh Khrih na sinah lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. hi ka si. Kei cu nunnak kha an ngeih i duhdim tein an ngeih nakhnga caah ka ra. Pathian bia in thazaang lak ṭi awk kai thimmi Baibal caang hmun hnih ah hun rel lai. Deuteronomy dal 30 le dal 2 caang 10 in caang 16 tiang. Deuteronomy dal 30 le dal 2 caang 10 in ka hun rel lai. Amah nih thetse ram ah khan a char, thetse ram thlitu a awn vungmangmi ah khan a char, a kulh, a zohkhenh, a mit falai bantukin a ven. Mupi nih a bu kha a hninh i a fano kha a vun zuanhnawh hna i a thla a vun i samh i a thla cungah a futter i a zuanpi hna bantukin Bawipa nih khan a hruai hna. Bawipa lawnglawng an hruaitu a si i ramdang pathian zeihmanh an i tel lo. Vawlei hmun sang cungah a citter i lo in a chuakmi thil kha a eiter hna, lungpi chungin khuaihliti le ṭeklung chungin chiti kha a dawpter hna. Cawrun chung hnuk khal, tuurun chung tuuhnuk, tuufa hna thau le tuukawng hna thau, Bashan ram cawrun le meheh hna cu changvut lak i a ṭha bik he na ei hna i mitsurhang thisen cu na din. Jakob nih khim tein a ei. Jeshurun cu a thau i a ke aa chaih. Na thau, na thial a chah, na miltlor khi tikah a sertu Pathian kha a hlawt i a khamhnak lungpi kha zei ah a rel lo. Ramdang pathian hna in an ah an chuahter, fihnung an tuahnak in a thin an hunter. Psalm number 33 caang 12nak. Psalm number 33 caang 12nak. An Pathian ah Bawipa a simi miphun cu milunglawmmi miphun an si. Bawipa nih a mi ah a thimmi hna cu lunglawmmi an. an si. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Kan senior pastor thawk in kan pastor ṭuan hawi vialte upa nan dihlak member nan dihlak cungah lunglawmh hmaizahnak tampi ka nei ti kha van chim ka duh. Cun nihin hi a hlei khun in ramleng ummi kan nu le kan pa, kan fa kan nau, kan hawile caah thlacamnak ni tiah ni sunglawi serzau in an caah thla kan cam ni ah hin keimah zong atu bantukin anmah he thlacam ṭi kho dingin caan ka hmuhmi hi sunglawi tuk ah ka ruah i kai lawm taktak. I keimah nan ka sawmmi hi Emmanuel Khrihfabu nan sawm tiah ka ruah fawn i a hleikhun in kan i lawm. Zeicahtiah cun kannih hi nanmah, nan fa, nan nau, nanmah in a chuakmi, inndang a chuakmi, nan tu nan fa dirhmun in ummi kan si. Ni thaizing kan zoh hna tikah ai pummi hi Emmanuel le HBC kan i zat ṭheo lai tiah ka ruah. I cu bantuk cun kannih zong kan kar ngai ve i Pathian nih karhnak tampi a kan pek i Ramleng ah an chuak dih i Laitlang ah ai pummi kan um ti rua lai lo tiah kan ruah lio ah biakinn tlum loin kan i pum hna i lunglawmhnak a ngan taktak ti kha a hmasa ah van langhter ta ka duhmi a si. Cucaah cun nihin hi ramleng lei he pehtlaihnak nan Khrihfabu he thiam ngaimi nan si i Saya Chan Bik Lian hmang in phung nan rak chimnak tete le nan program pawl hi ramleng kan um lio zongah kan rak zoh khawh lengmang i ni thaizing zong hi a thlah rua tiah ka ruah i cucaah cun ramleng ummi pawl vialte zong biacah kan duhmi hna cu hika hin nupi ṭhit awk tampi nungak dawhdawh tampi kan nei. Va ngeih ding zongah nu lawng i cah si loin pa zong kha i cah khawh a si ve i zeicahtiah cun nungak dawhdawh kan nau le cathiam sangsang tampi ramleng ah nan um kha kan theih. Nan i manh lo tuk ruangah tlangval ruahnak caan zong nan nei lo nain Laitlang ah tlangval ṭha tampi an um ko ti kha hika hmun in vai thla kan in campiaknak ni ah hin lunglawmhnak chim pah in van chim ka duhmi si. Capo a lo nain mei hi a dikmi a herhmi zong a si ti kha kan nu le kan pa zong nih ruat hna usih law. Bungkut an ti Malaysia lei kan um lio ah pasal i cah hen ni nih cun bungkut an ti le mu. I nu lawng cah ding an ruah le kha si theng lem lo. Pa zong kha i cah khawh si ve ti kha ruah a hau. Kha kha ṭha tein family plan neih cio i kan fale kha zeitin dah an i pehtlaih khawh lai timi kha. Cun Lairam hi zeitluk in dah Chinram hi zeitluk in dah an tlaihchan khawh i an rak tlun duh lai timi zong kha ruah ngaingai a haumi si i hika hmun ah hin lungvar mansung an i hmuh khawhnak maw a can khawhnak hnga ding caah kanmah lei zong nih atu bantukin a fekmi pehtlaihnak ṭha te kan tuah khawh peng a si si ahcun nihin chun bantuk i thlacamnak kan tuahmi hna hi man a nei ngaimi, thei a tlai ngaimi sullam a nei lai tiah ruahchannak ka nei caah hin kan i lawm, kan in lawmhpi hna ti kha van chim ka duh. I a tlawm bik ram 16 hrawng ah hin Laimi hi kan um. USA, Canada, Australia, Denmark, Norway, Japan, South Korea, India, Malaysia, Thailand, Singapore, New Zealand, Germany, Sweden, Switzerland hei ti bantuk, England ti bantuk, cun Czech Republic ti bantuk, cun Holland ti bantuk, cu ka rel khawh lomi zong kha tampi an um lai i nan Khrihfabu chungah hin zeizat dak an um lai. Kei ka Khrihfabu ah hin cun ram 14 hrawng ah an um i cucu Laimi hmun tampi ah khua kan sa i cucu Pathian thluachuah vanluhnak nganpi si tiah kan zumh fawn. Kan pa Dr. Sang Or nih khan bia a rak chimmi pakhat ka philh khawh lomi le cun Siamah Sun Meng nih an pahnih tein chimmi he ai khatmi a si i Africa ram i an va tlawn lio ah hin hika hin cun Africa ram minak lak ah hin cun khoika hmanh ah Chin miphun Lai miphun cu kan hmu lai lo tiah an i ruah lio ah khan tlawmpal luklak ah khin pakhat pa rak ra kut hong kan tlaih i siapa na dam maw tiah kan kut nan rak kan tlaih i ma cucu hodah na si tiah Tidim kan unau pa si tiah an ti. Laimi hi vawlei cungah hin khuazeika hmun poah ah hin khuaruahhar in kan i ṭhek hna i kan phan hna i tunai Bible ca ka rel ning bantuk a si si ahcun Pathian nih a kan dawt ruangah mupi nih Israel miphun hna kha thla cungah a citter hna i a zuanpi hna i a mit falai a ven hna bantukin kannih miphun zong hi a kan ven ve i vawleicung khuazaram kip ah a kan ṭhek i rilcat pehnak ding kongah siseh, fimnak chung kan luh khawhnak dingah siseh, kan sining vialte a miphun i ser awkah Pathian nih hin a kan cawnpiaknak hi ti cawk loin thluachuah rel cawk loin kan hmu hna i Pathian min thangṭhat lo awk a ṭha lomi si. Pathian min kan thangṭhat ti kha hika hmun in van langhter kan duh. Cun khat lei belte ah kannih kan i ṭhek ning hi phundang deuh vak hi si. Miphun dang he zong kan i lo lo. Ralzam tiah ralzam taktak an um bantukin a taktak lo kha tampi kan um. I cucaah cun Nehemiah bantukin thla kan cam herh vemi cu kan miphun ning in Bawipa kan ngaithiam. Ka pa le ka innchungkhar in na cungah kan sual cang. Israel miphunpi hi kan na cungah kan sual. Cuahcun Bawipa kan ngaithiam tiah thla a cam i Jerusalem vampang a sa khomi kan si ding kha a dotkhatnak ah a biapi ngaingaimi kan lungthin ah um ve selaw ti hi van chim ka duh. Zei ruangah dah cucu ka langhter ti ahcun Norway a phanmi a hmasa deuh i a phanmi pawl nih an kan chimh ning ahcun Malaysia hrawnghrang an um lio case an ṭial tikah hi ruang hi ruang ah hin ka ram ka zamtakmi a si ti i an case an rak ṭialmi hi thi hlan lo tiang cu case in kal ding a si tikah hin an celh ti lo. Zeicahcun li in an rak ṭawnmi ṭawn awk a ṭha lo ding tiang in li an ṭawnmi kha a fah tuk tikah hin Pathian hmai zong an khap lo, Norway cozah zong an hmai khap lo, anmah le anmah zong an hmai an khap lo. An tuanbia chim ding a herh caan poah ah zung in chuah tik poah khakha va chim ṭhan hauh tikah lihchim le an huam bak ti lo i Malay tiang i lihchim kha cu an huam ko nain ṭawn kha cu an huam ko nain atu ahcun ram ṭhatnak an phanh tikah an mitthli tla ve ti lo. Cawhnuk le khuai le ti luannak hmun an phan cang i an thin zong kha phang ti lo. Malaysia tiang ah khan cu kan mawh lo van ti awk khi a um ngai. Delhi tiang ah khan cu kan mawh lo ti awk khi a van um ngai nain ram ṭhat tuknak Europe te hna, America te hna, Canada te hna, Australia continent te hna an phak hnu ah khan cun kha dirhmun khan an si ti lo. Midang nih le nunnak ding tein an nung fawn. Rule of law timi thinlung len a rami upadi fel tein a zulmi lawng te an si tikah an fale nih lih pakhat zong chim a duh lomi lakah an tlun tikah kha tuanbia khan chim lengmang tikah hin an duhmi pakhat cu miphun ning in sual ngaihthiamnak hi tuah usila ṭha lai ti hi saduh an thahmi si. Le cucu nihin ni kan nih zong nihin kan campi ve hna awk si rua tiah ka ruah. Bawipa cu hlan vialte kan mitthli a kan tlaktertu, kan ning a kan zahtertu, lih a kan chimtertu thil vialte khan atu ahcun kan luat cang i a zei si hmanh ah lih in lih thuam lengmang kha a har tuk cang caah zaangfahnak te kan ngaithiam ko kan miphun ning tiah Nehemiah nih a miphun pawl thla a rak campi hna bantuk khan thla kan cam ve ding hi a dotkhatnak ah kan ruah awk ah ka van duh ngai. Cun nihin bantuk i ramleng i a ummi kan nu kan pa kan fanau hna kan hawile ca i thla kan cam ni ah lunglen lo awk a ṭha lomi tete a um. A cheu cu ramthumnak an phan kho lo. A cheu cu lampi ah an kan thihtak. A cheu cu Malaysia hna ah hin kan i fim kan i tawl i lung a leng ngaingai. Kei hna cu Malaysia kum li chung pastor ka ṭuan ve i cu chungah ka hmuh ka tonmi ah zeitik hmanh ka philh khawh lo dingmi cu ni nikhat ah ruak panga te hna ka vui ṭi tikah cun celh ding si lo. Cu hmanh cu kanmah le kanmah kan i thah ruangah minung pathum an si. A dang pahnih hi dam lo ruangah pakhat kha dam lo ruangah matu lei in a simi kha pakhat si, pakhat kha mindat lei in si i ruah lo pin a phan. A thaizing ah cu ruak an phawk zu dingmi zong si lo. Atu i silent killer an ti lengmang mi nih hin a ton ve si lai cu. Cu bantuk minung panga te hna ruak kan van fim a dangdang zong thong in a thimi hei ti bantuk philhmi hna ti bantuk an kal ve ko nain nihin ni ah hin a lunglengmi nan ṭhu ve ko lai tiah ka ruah. Nan fa nan nau ramthumnak a phan manh lo cun an va phak zongah a ramthumnak lila zongah nunnak nih zawh ti lo i thihnak nih a kan kaltak cangmi kan hawi tampi an um. Cu vialte ruah ahcun lunglen lo awk a ṭha lomi a si. Cu bu cun Pathian nih a hnakkar ah a kan tenh i a kan dawtmi miphun kan si i Pathian nih a miphun ah a kan ser ve i Salm caṭialtu pa nih ti bantuk cu bantuk miphun cu mithluachuak an si timi hi kannih Chin miphun, kannih Lai miphun hi kan si tiah ka zumh. Zeiruangah ti cun ram thumnak, ram hnihnak i a kalmi hika i a tangmi hna kan i pehtlaih ning hi phundang te a si. Sal ruangah sal bantuk in hruaimi hna cu an si fawn lo. Sal bantuk dengmang rian an ṭuan, an re thei tuk. Refugee zong an si ve, an si lo ti zong ti khawh si fawn. Innchungkhur khar kan i ṭhen. Sinain kan i ṭhen ning ah hin ruahchannak nei tein ai ṭhenmi kan si. Kan i bawm, kan chaw kan va a rak tlung, kan fim, kan thiamnak he ai pehtlaimi kan si. Kan i herh hna, kan i ngai hna, kan i hlam hna. Hi vialte a hram a tuahtu hi Pathian a si i nihin ni ah cu i hlamnak i pehtlaihnak zong Khrihfabu nih nan tuah tikah hin lung a hmui ngaingai ti kha van chim nolh le van lawmhpi ka van in duh ngai hna. Kannih zong kan tuah ve lengmang mi si hi thil ṭha ngaingai a si. Ngaingai te ti lo cun nihin lawng in nan cam mi si lo. Zarhpini nifatin te biakinn a rami nan si zongah innchungkhar nih nan cam lengmang mi si ko nain a ni bak zong kan vun sermi hi sullam a neimi a si i atu lio lo bang ahcun ramthumnak a phanmi America zong tu i kuat ton a si i naite kha minung 27 renglo kuat an rak si. Cawbuk lei zong pakhat ai tel, Hriangkhan hna nan i tel, Hriphi hna nan i tel, Falam lei kan unau zeimawzat an i tel. Le hi pawl zong kha nan lungthin kan lungthin ah kan ruah awk i ka duh ngaimi cu fapa tlau tuanbia khi a cheu in lau si law a cunglei pawl khi van cheu si law khi a hnulei te khin lau si law i ni a hong lawimi kha kannih nih lunglawm tein kan rak cohlan hna i kan rak don ve hna an herh. Kan cohlan ngam hna lai, kan don ngam hna zong a hau ve lai. Nunzia in an nun khawh ve nak hnga ding caah kan bawmh hna ding zong ṭawan kan nei ti kha atu pulpit thiang cung hin van langhter ka duhmi si. Atu lawng si lo, hmailei zongah an van kuat rih khawh men hna. Zeicahtiah cun keimah ka theih tawk a si ahcun America i phung an neih ning hi phundang te a si i Annih nih cun felony tiah Mirang holh cun an hman i zeitluk dah upadi he ai naih tiah cun tu criminal case bantuk i ruahmi pawl dirhmun khi an si. Chimh a ngai lomi kha thong a tlami kha an cawnpiak hna i chimh ngai ne tiah an fial hna i an ngeih lo i a voi hnihnak ma a voi thumnak a luan tuk cangmi hna kan zoh lengmang hna i atu ning te kan ram ah num ahcun lainawng kho zong na si cun ningcang lo in thil a chuahpitu zong na si na zurit buin motor na mangh ruangah nangmah na thih lawng kha cu a va poi lo nain midang a thihpi ding kha a si khawh lo caah kan ram ah um dingah ai tlak lomi nan si ti ruangah kuatmi an si a nuam lo ngai. A tawinak chim ahcun ningzah ngai in a si ko nain a dongtu nih cun ṭha tein kan don hna awk si, nunzia kan remhpi hna awk si. An ca hin a fawi lo. America kal ṭhannak ding le bang hi cu a har ngai. An nupi le an fale vai ton ding hi cu punghman i tlawnnak ding hmanh visa an hmuhnak ding ahcun an policy an thlen lo ahcun an min te phak an van ṭial lai a rak cuang dih mi chungah mi hrokhrawl si cu cu thong a tla chim ngai lo mi si cu ni cu thla kuat mi si ti la visa zong te ma hmuh khawh ding phun khin si lo. Le kuatmi timi ah hin chimh ngai lomi lawng kuat si. Cun nai hrawng i a thangmi theih zong nan duh ve ko rua tiah ka ruah caah ka hei nolh ko lai i min ai khah ruangah ton tonmi kha tampi an um. Interview tuahmi hna kha an um. Keimah ka umnak khua zongah interview in tuah i minung pathum pali holh ka va lehpiak ve hna i immigration officer he ṭha tein kan i tong hna i cu ahcun an kan chimhmi cu America an phan cang ko i min zeitluk i an vai khah zongah an case ai khah zongah nu le an pa an chuah kum zeizong an i khah zongah an phan ko cang i a kuat ngaingai cun kua hna lai lo. Sinain thil pakhat um, America nih a neihmi phung a zulh khawh lo si si ahcun sualnak te hna an tuah sual te bantuk tuah ahcun kuat zong kuat men hna lai i cu bantuk zeihmanh a tuah lomi cu zaangdam tein an um ko lai tiah ruahchannak kan nei ko an ti i kha bantuk kong hna khan cung lungre theih awk a um tuk lo. Asinain fale zohkhenh ningcang lo hna in fale zohkhenh thiam lo bianabia kum 12 tang a simi ngakchia kha inn ah anmah lawng chiah phung si lo. Nu le pa nih khuadeng ah an chuahtak hna i innpa nih report an pek i palik nih an rak hmuh hna si ahcun nang hi nu le pa sinak ah nai tlak lo i cucaah cun na fanu na fapa hi kan in cawmpiak chung lai an ti an lak kanh hna an cawm hna an cawm hna i free cun a cawmmi khan lo ngai nain an nu le an pa lahkhah a thli tein an zuh ṭhiamṭhiam hna. Cuticun dan tat si. Lai lei nun in nun kha cu a kho deuh lo kan ti lai cu. Na le hmuh timi a um tuk ti lo, i theihthiam ti um ti lo. Na nupi a nupi a vuak sual a si si ahcun an nu nih a ngaihthiam zongah a inn papa nih a hmuh i palik phone a set si ahcun an tlaih ṭhiamṭhiam. A luat hlei lo. Na nupi velhnak nawl na nei lo ti si ko. Na fa velhnak nawl na nei lo ti si ko. Le cucaah cun kha bantuk fim tuk in a kalmi nunphung chungah a ummi ramleng ummi vialte zong nunzia an thiam khawh ve nak hnga ding caah thla kan cam ding hi a biapi taktakmi si. Cu chin chap lo ah an rian a tam tuk, an tha ba tuk, nu le va fel tein an i pehtlai kho lo. Rian thideng in an ṭuan lawngah Innchungkhur khar an i cawm kho. Dollar zakhat te Laitlang i kuatnak ding caah hin fawi le bai in a hleimi tangka si bal lo. I dawt tuk ruangah thawhlawm in rak thawh khawhmi si. I zawnruah tuk ruangah tangka in kan kuat khawhmi si. Cu zong cu a zungzal in kan kua kho lai maw tiin an kan kua kho lai lo. A fawi lomi si. Sinain karlak ah van tenh ta ka duhmi kan miphun Pathian nih a kan dawtnak kong tehte van khang tau si ti ka duhmi pakhat cu zeidah a si tiah cun nan theih bantuk in a luanciami kum thum thonghni le kum hleinga har kan tong, zatlak puicim kan tong, Halkhapi a rawk dih ti awk tluk si. Cu lio ah cun a ruat thiam deuh lomi, a hmu thiam lomi hna cheukhat hna nih cun Pathian nih dan a kan tat ti bantuk tete hna zong ka bia ka chuak pah nain khatu ka cu zeihmanh ah khin fak ah khin vala cio duh hlah usih law Pathian nih zeitluk in a kan dawt ti ahcun atu bantuk har tonnak ah Laitlang ah Hakha ahohmanh a thimi an um lo. Thi lo tongmi an um lo. Vawleicung ah natural disaster tampi um cio i ti nih a fenh hna, meitlang a puak i cu bantuk ah mei a kang i ti ah hin a za in a thong in a thimi an um lio ah kan nih thi lo nak pam kan tong lo. Kan ngaihchia tuk kan ti cuahmah lio ah Mirang cun blessing in disguise an ti. Thluachuahnak hi muisam phun phun in a ra tawn an ti tawn i mu. Chikkhat te cu a muichiatnak, mitthli tlaknak zong khi a van i thuam men ko lai nain a luan ciami kum thum kha van cuan ṭhan man usih law zei dirhmun ah dah kan um? Cu chung cun a si kho lomi kan chan chung ah Halkha hi city si te lai tiah kan i ruah ngam setsai lomi hi kum hnih kum thum chungah a inn a thong in a kau i meng sarih meng riat chungah a ummi khualipi ah a kan serpiaktu kha Pathian a si. Khuaruahhar in a kan sertu a si. Le cu sernak dingah cun hika ummi vialte kan ṭan lawng si lo, kan cozah nih a kan ṭanpiak lawng si lo. Ni ni thla kan campiakmi hna ramleng a ummi vialte hna nih an neih hlei si loin an kenret chungin an kan dawt i inn an kan sakpiak, lam an kan tuahpi, a phunphun in kan rilcah peknak pehnak rian an rak ṭuan tikah hin khuaruahhar tuk in ai thleng i a cheukhat ramdang i a kan tlawngmi nan timi cu a ziah mi hi tangka kuat ti ding an si lo, Halkha lei hi kanmah nak pen rum deuh hi ti rumro khan chim lengmang le ka ti tawn mi le chim hlah u, maka cu nanmah nih nan kan bawmhmi kan sakmi do si cu. Cucaah Halkha rian ṭuan awk a tlawm tuk caah tampi nan kan bawmh rih hau, phaisa zong nan kan kuat hau, nan fimnak zong nan kan hrawmh hau, nan thiamnak zong nan kan hrawmh hau, nungak tlangval zong kan i duh hau, kan i hlam hau, kan i um deuh zong a hau fawn rih i cu bantuk cun miphun hi kan sersiam hau ti kha fakpi in kan chim ve lengmang mi thil pakhat a si. Le cucaah cun kan ram, kan sining, kan tonmi chungah caan zeimawzat cu thluachuahnak si lo hlah maw, Pathian nih hlah maw, dan a kan tat ko rua kan ti lio ah khatlei khel in kan zoh tikah cun kan nun a kan thlengtu a si. Rianrang tuk hmanh a kan thlen lehlam i thinphang nawn hi a si. Zeicah cu Laimi hi atu America a phanmi si zongah, Australia a phanmi si zongah, Europe lei phanmi si zongah, Malaysia hmanh ah hin hei ti ko sila zeiti maw te khin dek kan um. Kan lungthin te a puar, ai porhlaw phun te kan um, dollar tong lo mi te nih dollar kan van tong tikah nang BA na si zongah 50 na hlawh ve ko, kei BA ka si lo zongah 50 ka hlawh ve ko hei ti bantuk pawl kha chim kan hmang i hika lei kan lungput ning te khan hika lei zong khan cuticun kan kalpi zei kan ti hnga, kan fim lo ngaingai. Kan hei fim lo ning cu lakhah thong hnih hrawng ei mi nih dakaw zei kan ti hnga, Lexus motor hna nih cawk i kha motor aman an rulhnak ding ah thi deng in sal bantuk in rian an ṭuan i an re hei theih khawh ning cu, cu motor cu cit lo cun an um le rian ṭuannak ah motor ṭha hoi dang mirang cu ni cit lio, an cu cit lo, an motor chia te ring kal. Cucun zarhpini pumh lai poah ah an motor ṭha bik mi khan bia kan an ra i kan i porhlawt ning, kan lungput a kal ning kha mah pawl kha si. Zei he dah ai lawh ti cun tuchun ni Bible ca ka relmi an i ralrin ve lo ahcun zei dah ai lawh ti cun, Maw Jacob, maw Jeshurun, na thial a chah i na thau i na ṭhawng i na pawte khim i na lungpi an hringtu Pathian na philh timi Bible caang kha kan phan. Mi tampi kan phan, mino tampi an phan, an philh, an tuanbia an philh. Le khakha tuanbia an philh lonak dingah hika lei kan pehtlaihnak hna hi biapi tuk. Anmah le anmah an i pehtlaihnak zong a biapi tuk. Cu kan i pehtlaihnak zongah a thuk bik i kan i pehtlaihnak ding cu Pathian ah kan i pehtlaih hau. Pathian kha kan miphun a kan sersiamtu Pathian ṭihzahnak le Pathian upatnak le Pathian i kan tlau lo lawnglawng ah a nung kho ding kan si. Culo ahcun an sining hi a fawi lo ngaimi dirhmun ah an um. America lawng ah thong 40 reng lo Laimi an um cang. Hmun dangdang zongah tampi an um. Khuamichel ahcun midang cun chim lo pastor te cheukhat lungput ka van in chim ta hna la. America in an ra ti cangka in vok hna kan thah hna lo cun thinhang ding phun khin an um colh cu. A ngaingai lo cun kha a si awk si lo. US in a rami ka si ai pat tiah CICC meeting hei ti bantuk HBA meeting hna i upat hmaizahnak kan sawm hna hin sik rumro hin kan sik ve tawn le taktak ti ahcun kha an dawh cio ngai ve. Kha an tuah awk si lo mu. I an tuah awk a si lonak cu an dawt bikmi hna kan umnak an si kan dawt bikmi hna an si ve mi kha an si caah a si. I dawt taktak ahcun hohmanh i nehsawhnak um phung si lo. I dawt taktak ahcun ho paoh i upatnak lawng tein a kal dingmi kan si i cucaah cun tuchun ah hin ka caan hi a kal ngai cang i tam nawn chim ka duh ko nain ka chok cang lai i tuchun ah i pehtlaihnak hi thlacamnak kan tuahnak nih a thei hei tlaiter ve selaw ti saduh kan thahpi ve mi hna cu zeidah si tiah cun chaw le va tlunter hi cu a biapi ngai ve ko nain cu nakin a biapi deuhmi cu a um. Tuluk nih phungthluk an neihmi cu na innpa kha na dawt taktak a si si ahcun nga kha va coih ti hlah, nga sionak tu kha va chim tiah, nga sio thiamnak, survor thiamnak tu kha va chim tiah phungthluk an nei ti si. Phaisa punghman in an kan kuat tawnmi hi cu nga coih bantuk dirhmun a si i kanmah tein anmah level kan phak khawh ve i ningcang tein sio kan thlak khawh ve i sur kan vorh khawh ve nak ding lam ah hin a biapi ngai rua tiah ka ruahmi Siangbawi ro zong nih a hngah i nin ah kan nu bik kan pa bik a simi HBC hna nih nan kan thokpi khawh a si si ahcun a herh ngai rua tiah ka ruahmi ka lungthin i ummi ka vision ummi pakhat chim ka duh. Cu dah si ti ahcun hi thlacamnak nih a theipar hring ve seh ti ka duh kan duh piakmi hna cu ramleng ummi vialte an fimnak le hika le kan fimnak kan tonter lai. Fimnak he kan i pehtlai lai. Fimnak he kan i pehtlaih a si si ahcun cu fimnak chungah cun dinnak a um. Cu fimnak chungah cun ralṭhatnak a um. Cu fimnak ah cun nun thianhlimnak a um. Tlabulbal in i hruhter kha um ti lai lo. Bawipa nih cutin a ka ti ti duh paoh i hruhter phun kha a um ti lai lo. Hlimluan zong um ti lai lo. Lungfim tein, fimkhur tein khua kan ruat kho lai i cu fimnak kan i pehtlaih khawh si si ahcun Suihang, ngunhang, singhang cu vialte cu kan nunnak chungah, kan Khrihfabu chungah, kan miphun chungah a luang kho lai tiah ruahchannak ka nei. Pakhat te van tan ka duhmi cu atu nan theih ko England ram, England ram i an budget ah khin a biapi bikmi an budget cu an holh le an ca a si ko. Hawi dang cu an holh le an ca in ei cawk lo, rum cawk lo an nei, hman cawk lo tangka an nei. America zong cu ṭhiamṭhiam a si. Cucaah cun fimnak timi zeitluk in a man neih ti ahcun kha kanmah zong nih cu fimnak lei in innka kan rak hon ve i fimnak lunglawm tein kan tuah khawh si ahcun kan fa kan nau kan nungak kan tlangval kan mifim vialte kha an fimnak kan chungah an pehtlaih khawh lai i fimnak Pathian fimnak ai peh ahcun Pathian kan ṭihzah ning zong kha a fim lai a dam lai a ral a ṭha lai a ding fawn lai thei ṭha tampi a tlai lai miphun lakah hmai a hngal vemi miphun kan si ko lai. Le cucu tuchun ah hin sawm kan duhmi hna si i a donghnak bik ah van chim ka duhmi cu Daniel le a hawile pawl kha Shadrach, Meshach, Abednego ka ramleng i an phaknak ah zeihmanh nih a tei khawh lonak hna, nunphung zong nih a dolh khawh lonak hna, pumsa duhnak zong nih hna a hnawh khawh lonak hna, miphun dawtnak lei zongah an miphun an i zuar sian lonak kha a hrampi cu Pathian an ṭihzahnak nun ah a si. Thla an camnak nun ah a si. Nun thianghlim in an nunnak ah a si. Cu tikah Pathian nih fimnak tling a pek hna tikah philh cangmi mang hmanh a manh khomi siangpahrang nangmah cu kan in bia hlei lai lo. Kan Pathian nih a kan khamh lo zongah kan in bia hlei lai lo tiah ralṭha tein a ti ngamtertu kha Pathian fimnak, Pathian umpinak a si. Cu bantuk fimnak he ai pehtlaimi miphun kan si si ahcun ralṭha tein na thial a chah ai pat tiah na thau ai pat tiah Pathian a philh lo i kan lungpi Pathian a simi tangah kan i dor lai i kan miphun a dawtu Pathian nih a miphun ah a kan neihmi miphun kan si ve lai i khuazeika kan umnak hmun poah ah i ngai tein i daw tein i tlaihchan tein ai pehtlaimi kan si lai i hawi sinak nun ah kan ṭhang lai i a donghnak ah Pathian nih sunpar lianngannak ah a cohlan dingmi dirhmun ah kan phan ko lai. Cucaah cun pehtlaihnak kan tuahnak chungah kan fa kan nau hna ramlang i a ummi kan hawi kan kom hna nih kan nunnak chungah hmunhma an neih khawh nakhnga fimnak hleipi donh hna usih law ralṭhatnak hleipi donh hna usih law dinnak hleipi donh hna usih law cu vampang saknak lei ahcun Nehemiah bantukin thlacamnak he i tim hna usih ti hi ninchun ah sawm kan duhmi hna le thazaang pek kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.